no dey hear word. You this pocket sucker. Fool. Say you dey honey this early morning. When my mates dey outside dey find money, then me I come dey here come say na you I wan come stay on top, come begin dey waste all my day. Wo, if I catch you with this your nonsense honey, you go, in fact, you this phone, I don warn you. I don warn you several times. Don't ring again when I am going to hostel. If you mistakenly ring again, wo, if I break you, the idiot wey make me to break you, she go pay. God help you. God just help you. God help you. Make e be say if I reach where I dey go, dem go say I no come on time. Dem pursue me back. That way you dey find. Hey, wetin I do this guy this early morning? I need you, I need you now. I've missed you so much. Ah, oh, which one you wan hustle? I no, nah, this matter sef don tire me. Ah, oh, okay, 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 okay. If I even call am again sef, eh? Oh, who come be this one again now? Hello? Oh, why devil send this idiot come this morning now? Oh, wetin dey worry you? Come, if this asbestos break for my head, eh? Oh, if e break for my head, the thunder wey go fire you this morning, you no go believe am. Ah. You say wetin? Honey go kill your papa. You see me as I dey so, I carry asbestos for head, I dey go hustle for my money. Hey, Chineke, I don die. If you call me again, in fact, look, if you ring again, I swear I go break you. You, I go break you. I just dey go my way first. You go see what you do just now. See, the day you will try this nonsense again, wo, you will regret the day you know me, you will regret the day you were born. In fact, the day your papa and your mama born you, you go regret am. Wetin make you enter this world at all, you go regret am. You say wetin? Honey wetin? You make that honey strike you there. Pocket sucker. You dey find my money. As I dey like this, I have only 200 naira. 200 naira. When I wan go take enter okada, go come back. Whether I go even see my daily bread, eh? Thunder fire you. Na money dey find o. Pocket sucker. Go. For your life, I mean for your life, no dare and come here again. How person just wake up the same morning, come begin to disturb person wey no near am? Ah, which kind nonsense be this one now? Abi you wan spoil my day? You wan spoil my mood? Come, ah, I don warn you. You no dey hear word. The S mistakenly ring again, you go hear yourself for ground. Pam! You go break. And if you break, that idiot wey make me to break you, she will pay. Ah, na another number don come o. Na my manager be this. Hello, oga. Thunder fire! Which one is hustle now? Which one is money? Who's talking about money? Ah, which kind of relationship is this? What have I got myself into? This phone sef, this phone. Ah. Oh, I really need this guy now. I need this guy. Eh, I need this guy. Why is he doing this? Ah. Which kind of wahala don cause myself? Because of love. What nonsense is this early morning? What nonsense? Because, ha. He. Ah, it's like he's around. He. This guy, eh? Ah, get problem. Idiot. Wetin happen this early morning? Shey na because I come greet you, na make you dey call me idiot this early morning. I thought it was my guy. I no even want you. Abeg, get out, jare. Ah, this kind thing this morning, I no want am. Now this idiot don succeed. I go call am now. Wetin she dey find, she go get am today. Hello? You see yourself? Now you don succeed now, abi? Your mind don rest. Before I reach work now, because of your mumu call wey take dey disturb me for road, you don hold me, hold me so tey the hustle wey I dey go hustle today, I don lose am. Now wait for me, I am coming for you. Look, if I no meet you, if I no meet you, you go see yourself today.